immikkoortuni 13-iusuni aappaat. Tupersimaarluni Station Nordimit aallarnilersaarneq. Aallakaatitami peqataapput Kaaleeraq Bech aamma Johan Brandt. Aallakaatitassiarlu Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaraa. Pingasunngorneq ullaassakkut nalunaaqutaq marluk qaangilaaraa, tassa maajip aallaqqaataani angutit pingasuulluta Station Nordip avannaani kitaani 20 kilometerit sinnilaarlugit ungasitsigisumi tupersimaarpugut. Angalaarfissarput Station Nordiminngaanniit Qaanaamut imaluunniit Thulemi mittarfimmut Pituffimmut takissuseqartussaq ippassigami aallarnerparput. Kangerlussuarminngaanniit marlunngorneq 23-at Amerikamiut timmisartuannut ilaalluta Pituffimmut pigatta. Tassani marlunnik ullisinnarluta Station Nordimut aallarpugut. Qallunaat sakkutuut timmisartuat ilaaffigalugu. Taanna upernaat tamaasa timmisartut orsussaannik Station Nordimut sapaatip akunnerani marlussunni assartortarpoq, taannalu iluatsillugu angallannermi ingerlatsiviup Klaasimik taaneqartartup Grønlandsforsøgip immikkoortortaasa ilaasa timmisartornissatsinnik isumaginnittup isumagisimavaa, taamaalilluta taakku timmisartut atorlugit Station Nordimut angussinnaalersilluta. Kinguartuulaarsimavugut aamma Station Nordimiinnerput peqquteqarpoq amigaateqarnitsinnik. Avanersuarmilu ingerlaannarluta aallannginnitsinnut aamma peqqutaasut ilagaat kitaaninngaanniit qimmit pingasut nassataassaraluagut nassarsinnaasimannginnatsigit Amerikamiut qimminik Avanersuarmut kaasseqqusinnginnerat pissutigalugu, taannalu piffissaq kingullerpaaq atorlugu aatsaat paasisimagatsigu Moriusaminngaanniit qimminik pissarsiniartariaqarsimavugut, taakkulu tikiummata aqaguani aatsaat Pituffimminngaanniit Station Nordimut ingerlaarluta. Soorlu aallaqqaataani taatsiarii angalaqatigiit pingasuuvugut, tassa Kaaleeraq Bech aamma Johan Brandt tamarmik Sisimiuninngaanneersut. Kaaleeraq, Station Nordiminngaanniit aallarnerput qanoq illit isumaqarfigaajuk? Oqaannarsinnaavunga aallaqqaaratta ila isigaluta nallinnarunaqaagut. Soormi? Aallaqqaaratta qimmigut aatsaat tassa misilikkatsigit aamma tassa isumalioraloratta inuk ataaseq qimmimik ataatsimik uniartilerluni, uniaqaserluni qamutit uniassagai. Kisianni aallaleriallaratta qimmigut killormoorlutik ingerlaniarsarisut, tassa kingumorsorniarsaralutik uagullu qamutit qimmit ilanngullugu uniarniarsaralugit assullu artorsarluta, nassataassagut immaqa ingasaatingajallugit, oqimaannaarsimagatsigit nassataqarpallaarluta. Assorsuaq kilometeri siulleq atupiloorparput. Aammalu nalunagu Station Nord inuttaasa immaqa isiginnaarlutalu assiligunaraatigut assorujussuaq erloqinaasarput taanna aallarnerput. Taanna pingasuulluta misoqatigisinnaagunanngilarput aallarnerput ilimagisatsinninngaanniit artornarnerulaarmat kisianni aamma angalaarfissarput takilaartukasiummat annuliutereerlugu aallanngilagut. Taamaappoq tassa immitsinnut qiimmassartuarpariaqarluta tassani paasereerparput. Aavalu aallarnitsinniit immaqa kilometerit pingasuunngitsulluunniit ingerlareerluta unnuakkut sisamannguutileriaannallarmatigut unnuiffissikkallarpugut. Tassa tusaavarsi Johan Brandt aallarnitsinnut tunngasumik oqaaseqatsiartoq, tassaana aamma aallaqqaaratta qimmit taakku allatut oqalunneri Juaat illit eqqaatsiaritit. Tassa taamaappoq. Paasileriallaratsigu Kaaleerartutta taakku allassimagaluarpaat, kisianni aamma imaaliallaannaq siulitsinnut iserneq saperamik piumasaannatsinnik oqaluukkatsigit atsukkut, aqqukkut, haqqu, taakkua paasiuminaatsikkatsigit aamma unikkatta siullermik tassa qimmigut oqaluuppakka kitaamiutut ili illuatalerpiup tungaanut sangusassasut. Kisianni soorunami isigerujussuaannarpaanga qimmip paasiunannginnaminga. Kisianni ingerlanitsinni pitsanngoriartorput. Aammami una qimmit tungaatigut immaqa iluatsitsivallaanngitsumik piffissaq kingullerpaaq atorlugu taartissarsiorsimagatsigit ilaat ajunngikkaluaqisoq. Ilaat nersuinnagassaanniit takkukkami Kaaleeraq. Taamaappoq. Tassa aatsaat uanga takuara, Station Nordimut tikilluta timmisartuminngaanniit, karsimi puulli annisereerlugit karsianinngaanniit anisikkatsigit, qimmissara aatsaat tassa uanga takuara. Soorunami aqqutissarput, aqqut atugassarput, imaattorlugu. Eqqarsaatigalugu assut eqqarsaallannaraluarpoq. Kisianni soorunami sungiukkiartorpugut, massakkut sungiukkiartorluarunarpugut aammalu atorlualernissaa tassa neriuutigaarput. Tassani Kaaleeqqap oqaatigisaanut ilanngutilaanngitsoortariaqanngilaq. Piluffimmi utaqqinitsinni ulloq nalunaaqutaq aallarfissarput aalajangersimaqqinnaartoq taaneqarsimasoq naatsorsuutigalugu nammineerluta qimmit taanna pingajussaat takusartussaasimagatsigu, kisianni aallarnissarput nalunaarutigineqartuminngaanniit nalunaaqutaq akunneri marlunnik siuariarmat luivertupilorujussuulluta qimmit taanna kingulleq aasimavarput misissuinissamut piffissaqarata aatsaallu Station Nordimi iluamik paasinnaalerlugu sunaanersoq qimmit pissatta aappaa marluusut eqqunniarneranni inuttaata uatsinnik aggiussimammagu attartortitsisussap takusinnaavarpullu Station Nordimi anninnerani qimminnguakkuluk napparsimasoq ikeqarillunilu qujanartumilli Siriuspatrulje tassa Tunumi misissuisut sakkuluit qimussersartut nakorsaat Avanersuarmi qimmisiniaqataasimalluni Station Nordimiittoq naammattoorissarlugu Kaaleeraq illit taanna paasisaqarfigilaarunarpat? Aap, qujanartumik tassa taassuma uumasut nakorsaata alakkaramiuk qimmeq. Taavalu suna akornutiginera paaseriaramiuk taakku Station Nordimi inuttaasut immaqa qimmilerisartuannut qinoqquaatigut nakorsaatini qimmip ajoqutaa paasisimallugu. Taavalu pissarseriaratta taakkuninnga iluaqutserlugu tassa massakkut siumut ingerlavoq taanna qimmeq. Ilanngullugu taasariaqarunarpoq. Neriuutigissagutsigu taamatut angalaniartut kikkulluunniit kingusinnerusukkut piffissaq kingullerpaaq taama akunnattoorsimasut taamaattunik tunineqartannginnissaat, tassami angalaarfissaq taama takitigisoq eqqarsaatigalugu akissallu piumasarineqartut tunniutereersimallugit taamaattunik naammattuineq nuannerpallaanngilaq, kisianni tassa soorlu Juaat oqartoq, iluaqutaanngimmat nakalatsissutigissallugu aallaannarluta nakorsarlugu aallartipparput. Tassami. Aamma qimmit sungiusimannginnguatsiaramikku aallaqqaaratta sisoraaterpaluk allagisutut ajaapissallu aalanerat aamma qimmit qanittunnguugatsigit ungasitsinnagit qimutsikkatsigit taakkua ippigigaat aallaqqaammut malunnarpoq kisianni ingerlanitsinni sungiussiartuaarput qujanartumik. Maannakkut immiussiffigisarput tassaavoq Qeqertap, taama Qeqertaanik taaneqartartup avannamut isua, Station Nordiminngaanniit kilometerit 20 missiliorlugit ungasitigisoq. Aqqut taanna ulluni pingasuni ingerlavigisimavarput, tassa pisattagut soorlu Kaala oqareersoq amerlanaalaarsimagatsigit aammami suna tamaat piareersimaffiginiarlugu aallaratta. Pisattagut uteqattaartariaqarsimavugut ullunilu tullerni aamma taamaaliornissarput naatsorsuutiginngassallugu tassa oqiliartuaarnerit najoqqutaralugu aammalu suut atorfissaqartilluinnakkagut nassaarinissaat angujartuaartillugit ingerlalluarnerulernissarput naatsorsuutiginngitsuunngilarput, tassami inuup ataatsip qimmillu ataatsimut 150 kilo inorpallaarlugit aallarukkunanngilai. Taamaappoq. Tassa 150 kilo missaanniissapput uniarniakkagut. Taavalu aallaqqaammut qimmit ilanngullugit, qimmit pinaatsut ilannguteriarami immaqa 200 kiilungajak uniarlugu aallaratta. Eqqarsarnalaanngitsuunngilaq 1600 kilometeri taamatut ingerlassagaanni, ingerlaniassagaanni qanoq sivisutigisumik ingerlaniarnissaq. Kisianni ullut ingerlanerini nikittakkagut annertusiartungaatsiarput. Siullermik unnuaq taanna aallaratta aamma issittukasiugami assullu qamutit kinerlutik. Maani immaqa 2-3 kilometer missaannaani ingerlaarput kisianni aqaguani 5 kilometeringajak immaqa. Taavalu aqaguaguani qassi 10 kilometeringajak, 9 kilometer missaani ingerlaarput. Tassa sungiussiartorpugut tamatta qimmillu ingerlaarnerput tassa soorunami pitsanngoriartussaaq. Aallaqqaarnerput maannamut taama annertutigisunik uniaqarluta kiattaqalaanngitsuunngilarmi. Ilaana litererpaalussuit anisittarunarpagut. Aamma uninngalaalerluni sila nillilaartukasiugami suli ingerlaannaq uninnganissaq pinaveersaartarparput. Tassa atisagut imminnut panertikkiartuaarlugit alarusaartuartariaqartarluta. Kisianni ulloq manna tikillugu suli naammattuinerliunngilagut annernerit imaluunniit nukiit tungaasigut anniallatsinerit naanassatagut qimaalaaraluartut akornutissarsiorfiginngilarput. Ulluni siullerni taama oqimaatsigisumik nassataaqerluta qamutigut takusinnaaleratsigit qanoq ninngutigisut tassa eqqartumisaartalereerparput. Immaqa piaalaanni tikeriarutsigu imaluunniit siusinnerusukkut oqilisaalluta pisattatsinnik iluarsaatinissarput. Aap, tassa ingerlaarnitsinni paasissagut malillugit aammalu misilittaanerput malillugu atortut assigiinngitsut, sillimmatillu assigiinngitsut immaqa atunngisassagut, atunngisarisinnaasagut, peertarnissaat naatsorsuutigivarput taamaalilluta suli sukkanerusumik ingerlasinnaaniassagatta. Ingerlaarnitsinni tassa uteqattaarluta ingerlavugut aallaqqaataaniilli. Taavalu unittussanngoraangatta uanga siulliullunga uniffissatsinnukartarpunga tassami ikumasartut petroliullu nassatarigakkit. Taavalu unikkaangama ingerlaqatigisama qimmit uteqatigisarpai taavalu uanga ingerlaannarlunga ikumasartut orseriarlugit karsi ikumasartumut puiusoq anorimut assiaqutsiullugu ikumasartut kukuttarpara taavalu iga aputini imaluunniit sermiminernik iluliaminernik immeriarlugu kissartuliupallattarlunga. Taavalu Taamaalilluta ilama angunnissaannut kissartoqartarluni. Aammalu qimmit nerisassaat soorlu aarrup kaavi taakku qerisorujussuugamik assullu aggoruminaallutik. Taakkua pilattuutinik pilattortoriarlugit igaaqqamut kissattarlugit taamaalilluni qimmit uninnissaannut nerisassaat piareersimasarlutik. Tamakkerluta tammaarfissatsinnut periaraangatta uanga tupeq nassatama ilaanniimmat piareersartarparput taavalu allequttat tuttullu amii allequtarisassagut siaartertarlugit. Taavalu taamaaleraangatta silataa toqqup qammartarparput immaqa 30 centimeter, 50 centimeterilluunniit missaani portutigisumik kaajallangaajallugu qammartarlugu taamaalillunilu tupeq oqorsivittarpoq ilaannilu innaraangatta allatut ajornartumik saalisaallugu siiniartariaqartarluta. Tassa unnuanerani 20 ataallugit pissuttuarnarpoq. Aammalu sermilissuarmiikkatta anorsaalaarnera assupilussuaq malunnartarluni. Juaap eqqaasaa tupermi allequtarisagut tassa pullattartut allequttatta qaatigut tuttut amii Sisimiuni mersortarfimmi natserminngaanniit pisimasagut assupilorujussuaq iluaqutigaagut naak ilaatigut meqqui katalaaraluartut. Tupermut iserfigaluta qanoq isikkoqartaraluarnerpugut. Ila peqqippaseqaagut aamma imaannaanngitsukasiugatta isumannanngilagut. Atortut assigiinngitsut pissarsiarisimasagut iluaqutaalluinnarput soorlu taanna taatsiarparput natserminngaanniit aamma natsanik pissarsisimagatta aaqqatinillu amernik uniffitsinni tassami uniakkagut qanoq oqimaatsigisunik taaneqareerput unikkaangatta kiaguttaqagatta silalu nillertilluareersoq unittarluta taakku natsiuteriaraangatsigit aaqqatillu atillugit atallaarsualeriarluta imminnut panertinnialulluta silami piareersartarpugut asulu aamma sila ajortinnagu silaannarmik nerisarilluta. Taamaappoq aallaqqaammut silaannarmik nerineq imatut atortorinagu qiianartutut isumaqarfiginaraluartoq kisianni sungiullugu aamma taamaaginnarpoq. Oqortunik atisaqaraanni qiialersoorsimanagu tassa aamma taamaaginnarpoq, ajunngippoq aamma silami nerilluni. Juaat illit silami nerineq qanoq misigisaqarfigaajuk issilaartumi? Takorloorsimagaluarpara aallartussanngoratta silami nerisarneq qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni atulerlugu aamma allamik iserfissaqarani aamma ingerlaannangajak sungiullugu oqarsinnaavunga. Tassa nerisartakkagut maannamut eqqaatsiareersinnaavugut tassa ullaakkut tiitortarpugut suppitorlutaluunniit kissinnguamik illulerluta taavalu ullup ingerlanerani ingerlaarnitsinni ataasiarluta marloriarlutaluunniit unikkutta aamma tii nilluiuttumiittoq najoqqartarparput kissimik illulerlugu taavalu uninnerup tulliani imeq kissataq sukkunik akusaq taavalu aatsaat unnukkut unerikkaangatta soorlu Kaalaat oqareersoq tikiukkaangatta imeq qalatereersimasarpaa suppatorsinnarlutalu qimmillu isumagisinnarlugit tassa ammassattunngikkaangamik ulloq aappassaa pingajussaaluunniit aarrup kaavinik tunineqartarput aammalu ullut ilaanni tamakkuninnga iisartagaasanik qimmit nerisassaannik nerisinneqartarlutik tassa tamakkutoreeraangata uagut silami ammassattuuttarpugut orsulerluta taavalu iisartakkamik aamma iluaqutigisinnaasatsinnigooq iisilluta taannalu pereerpat iseraangatta aamma tii ilaanni sunnguamik illulerlugu siininnginnitsinni inuulluutigisarlugu. Ammassat panertut oqinnersiugaluit taqoraagut annerusumik taakkulu tassa inuussutigineruagut maannamullu suli piniagassanik takunnginnatta naammagittaalliutissaqarunanngilagut. Suu, tassa uumasumik takusaqanngiippugut suli. Kisianni terianniat tumai takusarpagut, kisianni ullormut ataaseq. Tassa tumi ataatsit taamaallaat takusarpagut allamik timmiangasunnguamik sumilluunniit takusaqarneq ajorpugut. Aammalu nannunik ilimasukkaluaqaluta sikuminersuit kisiat takusarlugit. Illimmi Juaat piareersaleraluarsimavutit kisiminnerpit arlaanni? Tassa ingerlaarnissinni ilissi utaqqillusi avannaatunginniittusi seqineq avannamut ilisoq unnulluni. Aamma seqinerup qinngornerisa arlaannik iluliamernit arlaannik soorlu Ilulissap nalaani kajortorsuaq takulerakku isumaqarlunga tassa kiisami nanorsilerlunga. Assut pissangaammersimagaluarpunga. Kisianni qissimillattaarlugu qanilliartorpasinngimmat sumik isumajunnaarsimavunga paasillugulu kingusinnerusukkut sunaaffa iluliaq immaqa nutaannginnermik seqinerup qinnguinera allannguallariarmat kajornersaa nanorsiuarileraluarlugu. Pingasulluta neriuppugut nannunnik qaninniarneqarpallaassasoq, tassami tusaamasugut malillugit nerusuttut naapillugit nuannerpallaanngimmata. Maajip aallaqqaataat pingasunngorneq ullaassannguuppaatigut nalunaaqutaq pingasut qiteqqukkiartorluni, tassalu nalunaaquttap akunnera ulloq unnuarlu kaajallallugu maaniissimalerpugut anorikasik ersinngiulaarlu pissutigalugit. Maannakkulli tassa silaarniarillassuugut neriulluta ullaakkut atorsarussimassasoq aqqutissarpullu erseqqissisimalluni. Juaat, attaqqinnaaq sila alakkarpa, qanoq ippa, qanoq maannakkut? Ullumernik imaluunniit ippassaq unnukkornik ersarissinerusimavoq aamma qula allalersoq malunnarpoq anorilu sakkukillinerusimalluni. Neriuppunga ullormut tassa pitsanngoraluunniinnassasoq. Tassa taamaammat ulluinnarni suli manna nillertartorisimasumut unnuakkut aput kinertittarluni issimik ulluinnera atorluarniarallarunarparput suli sapaatip akunnerani arlalialunni, taamaammat immaqa massakkut sila pitsanngoriartorsuunermat silinniannarallarutta. Maajip aallaqqaataani sulisartut ulluat aammalu namminersornerulernerup aallarnerfia tassa ukiut 12 matuma siornatigut eqqarsaatigaagut kalaaleqatigut tamaasa. Siilinnginnitsinnilu ikumasartunnguarput atagu tusartalaariartigu, kisiat kiassaatigatsigu aammalu tuperput anginngimmat soorunami oqinnerpaanik atortoqarniarsarigatta innaleraangatta qamittaratsigu kialaarninngua iluaqutiginiartarparput eqqumaarnitsinni. Unnuq mannalu immiussatsinni naggasiullugu ikumaarpalunnera tusartilaassavarput. Juaap tamanna erseqqinnerussammat aajuna pumperpaa. Aallakaatereerparput Nunatta Avannaarpiarsua immikkoortuni 13-iusuni aappaat. Tupersimaarluni Station Nordimit aallarnilersaarneq. Aallakaatitassiami peqataapput Kaaleeraq Bech aamma Johan Brandt.